Dari dari tong sisada roha dok hasada ni rohamu satu partikenon tong do hida hami las ni rohamu nai. Alani totong mahita marasni roha marhita yang tadi bata nang akatanya dok pita-pita atau mata bata. Nah kami pe hula-hulamu marga kiting mani totong watong martanya atau mata bata pas atau nami ma atau mata bata marhita ulus naga jadi torot rabon akka pasu-pasu nalasi pasal tu di tengah-tengah ni keluarga muna. Alani maltu songono pe ulus na hafal si gajang rabon pasaton nami to hamu las marwani badan las rwani todi asa sa disuruh satu boten 3 ras upasa tami ulus na gajang to rabon sahak ma pasu-pasu ni Tuhan di tengah-tengah ni keluarga muna. Bama amang musik nai. Musik. Arane mesuli boru bere. Boru bere. Tu sama sudah. Asal